सी मखैसे अमु हेके ममांगदा अमु हेख्रबनेबको अंगांबगै हेखिबदो अदो ngasigisina khara diwatle dale Umorok siga usoi siga horen iromba o utiyo chanaba mu yanba hore me adudi video si hora ge na singnaba na asang aman dagi hana hekta hore ngasidi khungangi kanaba ma hairaga na asang aman warak mungsong yam leibani na kaithel dagi usoi leina drasu yare ngasidi uti chanaba usoi tan balak pane oi he kaya tau doine usoi tan doine khau pa ju ai kakcheng leibane Lening leijasanu na aphau sagai sadu ure aise aidi kakcheng le haibduda khitanga leramgadaba male yam makhongdaga aduga hektagi makhongdaina kaino bauche kakcheng nga tanga hairaga lerame mayek sisu phajana sengna khutche mod khreba aduna sengna jum tawbudu heitre aise sigumba usoi myam leyebako ado amani yallaga uti chana bana ai mathang video je dum namjara ge sise yan baje mamangda laphu yan bado phate khote na haiba yawe ado khangdabani na upale usoi sidi kemta hainaramgadaba mandebako aduna dum yan ba horage kakcheng hana hekta chikpa horeba ado phukpa junga maroi damne na makhongjida dum chabatna yamalage atopagi di kitang mukhong yauraga phukpane bako yandri kandagi hektagi kakcheng jina chikpada loireba gyan men gamta thabjana taxi sumaina hekta aije yan basu khutu chungi dre duna amakhong su yaudre bako adum uti chana bani na yajar jani kakcheng ada ni chiktori se horen chi phauda kakcheng haurakpade kakcheng yawi se karamaina bu karam bano khangde hektagi gyan men ta da bane haba ngasai makhong da lei mem do khong de kai loi chieba ama khathang na di kona roi da bani na ai manung dagi su dum mathang utlake adagi sisi da manung da amadi yauri bako ado jum tawraga ai phajana utlake ama atai khara amadi chawba su yawgreba nakanda leiri sidi yam chawga lerame sigi sima khara chawe sisima yalani aduga ekhoi gi se tasau hoi gi su konar di pidwene bako ado konar drat budi adum khoi charni makhong ji dagi adum yala age sima su kakcheng atana chi je kang ju nong chugi bagi kamai gani narak mongchong gumba oibani na kang ju myam leibado kakcheng ju myam leibado du oeba khara nungsa sadoraga tawgadabadusu nungsa de pangna sadre handakti adum nong churaga leirabani na khutchiju khutchum amane jaga amta da kaino tawba yaba janate yama hiba mi bo oira lerabe fazana yangadabasu sida chaitik ama chaisa ama yungije adusina yadaba aduna manungda fazana changaga tawgadabado kangumbusu yam leba kang macha chikpada khangdabido sima yanba loire usoi ani shure ani sinadi kona khiroina somomda manungda chu mayam leiribuko ado khara adum yala ge ai thantana yanba ngamo aduna khoima su yalandoine kakching mayam che ahan ba yune chikkadra khara phagadra haraga mathang ni hena chikhalak pro kainom to udeba kakching je aduga just loire haisine ubudadi maphonga se tamnaram doiga mandro pura urak warak oibani na yo ba kakching mi sida leire sida amasu leire haidi akhoi gi se usoi se haidi mafam amta ta chongde boko haidi kitang chalaga loi chonge akhoi videographer anahubani na si yanbadi namhodre adagi asigi wa marak ta so ama chongi ado ai mathang atom yansala age aina gyan bangamoi da basing sina akhoi ma da yalhandoine boko changpum da basing je ai ju pra bet mandro phattaba machana pine oirise Mahonga dia mandro aina tawise nakan kai je ura kai je loi sengdoktana ifadana ga yan doi ga mandro khutti chumbada aina sa hai gi do khut chumamne na hai gi do adagi mafam ji changba pharak tae bako wa gumba mayam do hogan bani na chang lichin ga da badu su kakcheng kai ju mayam chi eba aduna si dum jansala age ai heiba heitaba aisa pakna su chattabani na yumda dum video se sugumba namba natana upai leite chatpa khotpa tawrabudi dum namage bako sima yale sina kakcheng khara phaba male asom nakan mamangi sidi kakcheng ata ngaeba adum hanjin su haidi chikpade kakcheng am chi ebako aduna si yanba loirabani na akhoi maga mung thokminare si thoase thoba matungda akhoi mana khara yalhangini bako swaida ado mo video se ai dum namage si ani ahumji mamangi ahanbadune kakcheng am leise mathang budi khara phare ebako si ge chawbajimdi kaino thang kai je thamaga paiba natradi bora nanmuk shamba hekibado adugi bora adada ne hapaga puthorak toise
haina yallakpa usoiduna sida leire sina konadau mandebako mi kaigisu pigedamnina aduna akhoi mana khara yanbadusu ai dum utlage ayanba singse hana bora khawsida hanjangigiba sigi bora khawse first ne akhoi gi amuk kai pot hatpa hasin chi samba hekibudusu sida hapi adagi kaino sisu usoi sisu sida haptoine amor akai gumbado haidi amor akai makti na hinjang guma ina sumaina le khongum taigadabi sigi bora khawse dum sisinarme kakcheng am chi eba ngasai gi ahanbada leibado aduduna neba aina dum kanthok khotoktana tawije adugine mayam sisina akhoi mana mu yanba hore aidi pakna haitebako ado akhoi mana dum tawbiba khotbibaje sisida dum yengsinba yauksanba khatane haidi phajana haiba nate akhoi mani yam thuna tawbneba yanba khotba thabak gumbado ado ai budi haitaba khara dum yauksanba magida sikatane aidi kasai ngai bu ude manak nakpada sumi am leiraga leirame mari mamit yam singe aidi sumaina ga yanbado haitebako aduna akhoi mana yanbase oina mayam yengminarase magida amakhongdai ga yale aidi yanba haite akhoi mana yalakpadi yam thudro amani ahumgaje sasa yansale haiba sinadi konarani aduna mayam halae loire usoi yanbagidi ado umorok ki amuk mathang amuk namage mayamna dum hangbudo akhoi umorok se mayam hena su wangkhrabane mathang dadi chakri ra kainom tharaga heklaktaba yaroi si angangba khara yarbanebako ado angangba singse amu hekminarase yamdi udre haidi mana gaisina manungda kaino loina khangreba to sidaise a manajina mu khangibagi aido ithandana heaga mug nambadu yadre akhoi monda pahalaga namhanbanebako ado to sida leire si angangbase manungda oibanina managaina loi khanjinbaine mayamju palibanebako asangbagai loi mulakanda loi hektoine me aduga loi kanghandoine sida amadi hekpa hore mathang adum heklage somna kanda su palabaneba mullabane haiba aigise soire to sida leire ado dum mathang helage haidi si asangbana mayam hengibagine phajana budi udre ai tu manungda haidoga natradi kem udabanebako ado mayamga punna hekminarase mamangi comment amada katina he on haibine ado kati do kauthokraba hekadabado aduna khutchina adum yana bane hekto ije thattana manazu loi kele aina ama hektorakpa yaure khucha ani jangdana thirabudi kaino tawraga thigedaba phajana ugadaba ado ai dum mathang helake yam pandi palibane ko ai sida asangbana henmanbagine udaba wane sengbaidi manungda yamal palibne malaga dum heklake ai horena dum yengminarase kyamu hekpa ngamge do sigi jaga sida tu orange oiba khara budi yaurbanebako adu singdusu loi hektoktoinebako omnabani na sigi angangba dum palibane somna kandana hena panbane som side ki je akhoi tharo kai ju mayam satli nate ahum khatane satlise tharo angangbane adagi tharo violet color ju satlabane sigise angangba yawbabudi sigi tharo manaki sida hena yawbane asomomdadi amanungda natanako ai do mathang lage akhoi umorok sidi miyam khuang amne ko ai dum heklage usoi manakta kakcheng gatang laraga sida sum yam leirameba aduna hekpada chikpada sigi su gyanam tabja nate adudi akhoi umorok ki magic se taksalage mayam dum yengminarase sida leire makhadai namtharakpaje ai hekla dum namage ko kakcheng mayam chi eba sigise aduna gyan thade mamangi aigi umorok hekbagi video da hai kana de phajabana loire umorok sidi asengbaji akhoi umorok ke handakti yam palabane aduga umorok se taraga mimi singju charo o na hairakpa su yawe ngari puthoge singju jase na comment da haibirakpa su yawe ai umorok se puthorage aduga mimi puthokpa ngamba mi ba mukthiraje aduga punna charse adagi amu khwairakpam hai sister gi umorok se chara pame na haibirakpa su yawe sigi mathang da char lau tardi ai adugi video ju dum thaga charake adum kolom sema kanda adagi amana kari fertilizer hab ke takpira o na haibase kashu akhoi gi santhi gumba adagi thaina gi ama akhoi yung gumba sabda yawgi ba leibak to adu gumba leba ariba habdo mangda mi amana doksalabna leiba ariba na hairaga adu gumba do kaino hape adagi star si leb hen oina sijina bro leb hen ga ta sijina di ai right chu loina animak loi sijina jai kamai thari no yamna chawe tha bagi mawong no na hangbirak po chawe akhoi umorok se dum chana ba kaithel dagi leiba do maru do thamauraga masado chagraga maruduna adum charduna kolom semedana ko aduga dum thagiba morok neba ado atai hen ba kashu kaino tawbadi na tie machalgi umorok to maru khara lauro maru pame hoi laurge adagi umorok se kai hapke yam pale haibiramo na haibesu yaubire adum mamang da haijagi bidu chamanare sidi ai atai akhoi ge kem ahen ba hapana tebako
ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯀꯥꯇꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯦꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯁꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤꯁꯦ ꯄꯪꯍꯣꯠ ꯍꯣꯒꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯤꯁꯦ ꯆꯥꯔ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯖꯒꯦꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯊꯥꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯦꯜꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯃꯦꯟ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯔꯕꯅꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯔꯤꯅꯣꯅ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤ 5ꯃꯨꯛ ꯊꯥꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯁꯤꯗ ꯄꯥꯝꯕꯤ 3 ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯝꯕꯤ 2 ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯆꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯟꯗꯣ ꯁꯥꯕꯨ ꯁꯥꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯋꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯣꯛꯑꯦꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛ ꯆꯥꯔ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯆꯥꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝꯖꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯛꯑꯒꯦ ꯃꯊꯪ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯆꯥꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯕꯗꯤ ꯀꯦꯜꯂꯦ ꯄꯠꯂꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯎꯁꯅꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥ ꯀꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄ꯭ꯔꯣ ꯃꯔꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯆꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯁꯟꯊꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯍꯥꯞꯄꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯤ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯞꯇꯤꯌꯦ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯍꯦꯛꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯟꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯈꯔ ꯃꯊꯪ ꯃꯨꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯂꯛꯀꯦ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯕꯨꯗꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯌꯦ ꯁꯪꯕꯨꯗꯤ ꯁꯪꯉꯒꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛꯑꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤ ꯃꯈꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛꯑꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯕꯈꯩ ꯍꯦꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯗ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯄ ꯋꯥꯠꯂꯝꯕꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛꯂꯦ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯆꯤꯛꯑꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯪꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯤꯗꯁꯦ ꯑꯅꯤ ꯀꯛꯆꯦꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯊꯛ ꯍꯦꯛꯄꯗꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯗꯤ ꯋꯥꯡꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯤꯃ ꯍꯦꯛꯇꯣꯔꯛꯑꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇꯣꯔꯛꯑꯣꯔꯥ ꯍꯦꯛꯇꯣꯛꯎꯅꯨ ꯃꯨꯂꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯨꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯍꯦꯛꯎꯒꯤꯅꯨ ꯍꯦꯛꯑꯣꯏꯌꯦ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪ ꯍꯦꯛꯂꯛꯑꯒꯦ ꯕꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯦꯛꯄꯈꯩꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ